Jotono no phung kaham. Kaisa ration card lama kwlaijak manmani, o ration card ni je nokphang, bo ration card no naharnani bagwi ani number o call khlai di. Ani number hwnkhe 6009598120. Ration card ni nokphang Chandrodon Debbarma, bini buphani bumung Jagat Bahadur Debbarma, Ramchandra Para, Dokhin Gokul Nagar, Mungia Kami, RD block ni under o. Ration card, ration dugan ni bumung khe Manik Bazar AP. Bini card number hwnkhe 046, ID number naidi iko. Hwnkhe dati dati ani o number o call khlaiwi bini ration card naharnani bagwi koijago. Hambai.